بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يره. Нохчийн Республикин муфтиятехь ирсан бутт Рамадан аьлла болу бобершна юкъахь республиканский къовсам дӀабаьхьира гӀоналлин даймохк фондо. Цхьаьнакхетар лерина дара беза мархин бутт болабаларна «Ниъмат бер» проектан гурашкахь кхочуш еш. Конкурсехь дакъалецира тайп-тайпанчу кӀошташкарчу 40 боберо, 8-10 шераш долу. Конкурс дӀахьош гуттар санна доккха дакъалецира Нохчийн Республикин муфтиято, иштта Нохчийн Республикин куьйгалхочун, правительствон администрацин, динан юкъараллин организацешца зӀенаш латторан департаментан белхалоша. Шина этапехь лаьцнера конкурс. Хьалхара тестовый хаттарш дара Мухьаммад-пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дахарх довзар лаьцна, шолгӀа мархин баттан дозаллех а бакъонаш йовзийтарех лаьцна. Бераша дика кечам бинера, нийса жоьпаш а лора. СадаӀаран миноташкахь арахь хӀоттийна мерзалла гина шун дара Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондера. Берийн самукъадаьллера цунах. Викторина дӀаяьхьира раундаш юкъахь. Йохк-эцаран, «Сокол» туьканара даийтина совгӀаташ делира нийса жоьпаш деллачарна. Бераша дика хаарш гайтар бахьана долуш къовсам жимма хьебеллера. Эххар билгалбевлира толамхой пхеа меттигца. Хьалхара меттиг Газалиев Ясина яьккхира, 30 000 сом ахча делира толамхочунна. ШолгӀа меттиг Устарханов Ирисхана яьккхира, 20 000 сом ахчанца совгӀат дира цунна. КхоалгӀа меттиг Хамзатова Марха елира, 15 000 сом ахчанца совгӀат дира цунна. Толамхошна совгӀаташ даийтинера бедарийн «Модамора» туьканера. ДоьалгӀа, пхоьалгӀа меттигаш ехира Динаева Имана, Магомадова Ясмина. Царна йохк-эцаран «Музаев» туьканара совгӀатна даийтина сертификаташ делира, 10 эзарна хӀума эца йиш хир ю церан. Иштта конкурсехь дакъалоцуш мел хилла волчу декъахочунна 5000 соьмаца совгӀаташ динера Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондо. Бераш а, бераш кхобуш берш хазахеташ бара иштта йолу конкурс ярна и шайна цигахь дакъалаца йиш хиларна. АллахӀу Дала ялсаманица бекхам бойла шу, аш боберийн дог хьастарна, аш цомгуш цунна еш йолу тергалонна. Дела реза хуьлда шуна, Дала мел дуьллийла аш мел йинарг. Аса оцу вопросах бакъдерг баккхал деза, дуккха а пайда ийца, суна ца хууш цу юкъахь дуккха а хӀумаш хиллера. ХӀокхара къа а хьегара, буьйсанна со 2 даьлча, самаяьлча а доьшуш йолуш хилар. Цхьа меттиг яьккхина хазахийта суна тхаьш. Дела реза хуьлда шуна массарна а, везан Дела. Дала аьтто бойла шу. Конкурсе ялийна фондан верасаллера заьӀапхо яра Луиза. Цо берашна дика хьехар дира, иштта шен дахаран халонаш йовзийтира. Дукха хан яра Луизин электронный коляска еза. И лаам кхочуш бан ницкъ хилира таханлерчу цхьаьнакхетарехь. «СаьӀедан беркат» аьлла йолчу проектан гурашкахь гӀо лаьцна цунна.